London Prime Minister pa Keir Starmer in ama panmun dinmun Prime Minister panin tawp dingin tangko khia hi. A hangin mipi deihna dungzui le amah mah zong kingap lo ahihna tawh a khawlna ding thu a gen hi a, migam khangtote ahi bangin ah panmun dinmunte khawlsan ding phamawh sa loin hoihna ding phattuamna ding ahih leh amau khawl ngam zaw hamtang uh hi. China ahi zongin communist gam kicihte Kawlgamte ahi zongin amaute in tua bang mipi deihna ding phattuamna ding ahi phial zongin a panmun a sih dongin ah tawpsan lo hi cih pen kilamdanna migam khangtote le democracy gamte, nitumna gam lamte hitaleh gam khangtote i kimakaih zia kalsuan zia i manin thupi mahmah hi cih pen tuni-in ah ZBC News panin kong tangko khia uh hi. UK Prime Minister pa tua a tawpkhia ding pa Keir Starmer i vaihawmna tungtawn manin UK gam panin ah social media tawh kisai zat dan kum 16 nuaisiah zat theih loh ding kham hi. Tua pen mai kum 2027 February, March kha sung pawlah kipan ta ding hi cih pen thu tangko khia hi. Social media pen kum 16 nuaisiah khangnote nak zat mahmah in ah tu ciangin a lungsim ngaihsutna tu tampi susia in mi tampi tak a paikhial a zangkhial a om ahih manin kum 16 nuaisiah zat loh ding a hoih penpen ahihna thu UK gam panin kipankhia in bek tham loin Australia gam panin zong kum 14 nuaisiah zat theih loh ding khaktan ding cih pen a gen laitak uh hi cih kigenkhia hi. ZBC News, June 22, 2026.